Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсемшӗн суйлав кампанийӗ пуҫланчӗ. Тӗрлӗ партирен тата хӑйсем тӗллӗн суйлава каякансем кирлӗ хутсене республикӑри тӗп суйлав комиссине ҫитерме пуҫларӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлав кампанийӗ пуҫланни иккӗмӗш кун ҫеҫ-ха. Апла пулин те кандидатсем сасӑлавпа ҫыхӑннӑ документсене тӑратма пуҫларӗҫ. «Патриоты России» парти Сергей Матвеев кандидатурине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма тӑратать. Эпӗ 39 ҫулта. Эпӗ Шупашкар районӗнче ҫитӗнсе ӳснӗ, Шупашкар районӗнче шкул пӗтернӗ. Эпӗ «Патриоты России» партийӗнчен Шупашкар районӗнче депутат. Ҫав партийӗнченех ҫитес выборта хутшӑнма шут тытрӑм. Паспорт, аслӑ пӗлӳ илнине кӑтартакан диплом, мӗнле тупӑш тухни тата ытти те. Комисси пайташӗсем ыйтнӑ хутсене кандидат веҫех тӑратрӗ. Сергей Матвеев суйлавпа ҫыхӑннӑ пур ӗҫ-пуҫа та уҫӑ та тӗрӗс йӗркелессине каларӗ. Паллах, ытти кандидатпа дебатсене хутшӑнассине те асӑнчӗ вӑл. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Суйлав кампанийӗ ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Республикин кунне, автономи туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине суйлав комиссине документсем панинчен пуҫларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пулма кирлӗ документсене тӑратакан пӗрремӗш кандидат пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Евгений Романов, Николай Скворцов.